uzakura iryo shamba ryose uze kuraba iri shamba tuza kubona bitaka Tuzisa. hengi bitutu nawe nona byirabura biri hengi bitutu igira imbere gato igira imbere bazibonye hangi Bonjour les besties, karibu kandi muri vlog yanjye episode ya gatatu yo gutembera Uburundi nk'uko mwabonye episode ya kabiri aha twari twaraye i Muyinga tuzindutse tuja kuraba ibikoko muri parke ya Ruvubu. Bien sûr tubonye sunrise dutegerezwa guhagarara. Karasa kuvayo. Karihe. Akadege. Akadrone ngo nakadege. Gihugu vuga bonjour. Bonjour. Je abantu baruguru ndabagwaye. Ubundi ngiye ruguru nkagenda ntabonye aba bantu. Kuntu baba baryohewe, kuntu baba batesa, kuntu baba bafite stress nkeya. Ubu ngiye nabi parce qu'il faut ko munezero wabo bawunyandukiza niyo innocence yabo banyandukiza nibagira gatoya ama stress y'ubujumbura. Fotoy. Karagiye. Yo, karagiye pye. Nkuko nabivuze muri vlog ya mbere, objectif y'i voyage yari ukutembera Uburundi twebwe nka twebwe uko twatushaka, aussi no gufata ama video canke amafoto yo kwerekana ibyo bibanza vyiza vy'iratiro kugira ngo n'abandi bashaka kuba bazokifuza kuhagenda baze bahagende kura ko babibonye ko ari heza. Anyways, hariho histoire ubu nyene nganda babwire y'inkoto bata inkoto tugira duhure mwibarabara tugiye mwazibonye izo rero histoire yazo imeze gutya. Barahageze dusanga inkoto zibiri umugabo n'umugore ziriko ziragira ibintu nshatse kuvuga. And then jewe nabaye shocked. Nabaye shocked kubera ko d'abord yari yambere ndazibonye mugasha ndazibona cazinyerekeye image ya mbere aro nkizibona. And then nsanga nakomye induru zica zirabiheba zibihevye dative yaranyishe. Me I was like none muri famille nyene imbere y'abana imbere y'abuzukuru imbere y'abakuze n'abatantine nyene ntimushaka kuyinyegeza canke mugenda ahantu mwishamba quelque part pana mwibarabara en plus mwikaburimbo none je dative yamuwe gusa vraiment namwe mwari gukoma induru yo mubibona. Anyways aha tugeze ku kiraro kigabura Muyinga intara Muyinga hamwe n'intara ya Cankuzo. Iki kiraro kimaze imyaka myinshi ngo baragerageje kukibomora biranka. Aya n'amakuru nakuye ngaho nyene nimba atariyo nta kundi muzogende mumbarize muca muza mumbwira ati barakubeshe gusa ayo niyo makuru je bampaye. Rero abantu mwabonye izo foto mugaca mumbaza ico kiraro aho kiri ndabarangiye aho kiri muzogica ko mugiye muri forêt canke muri parc ya Ruvubu aho muzamwaraye hose antwari bazi ko muzoshobora kugicako kandi nimwagicako surtout nimwagicako ntimuze mwibagire kuva mu modoka mwifotoze nakajya gafungu kaboneke ariko kugira gafungu kaboneke il faudra que muzinduka mukavyuka 4h du matin kugira ngo muhashike hakiri igifungu nyene imbeho ijya mbeho itarahera sivyo.
Alors les amis, nkuko mwabibonye muri introduction, uyu munsi ahanini wari wo gutemberera ibikoko, kuja kuramutsa ibikoko muri iyo parke ya Ruvubu. Wari umunsi wa dore imbogo, dore imvubu, dore impara. Ivyo vyose twarabibonye kiretse imvubu gusa, nazo nyene ni kubera ko ngo zisigaye ziba kure cane, donc twashoboye kuhashika. Sino yaba impara n'impongo, nibaza n'impongo, antilope canke imbogo twarazibonye, ndaza kuzibereka muga kugira muzibone. Ndaza kubasabukanura cane ndababwiye. By the way, aya mavideo muriko murabona ndiko ndigirisha ngo ndiko ndafotora. Vraiment ku mu photographe wa vrai arabibona ko ntazi gufotora kandi tana kimwe na foto. D'abord rabe position nari ndimwo giye gufata iyo foto. Ni aba escrow. Ivyo se bisigura don't trust anything you see on social media. Because sometimes we lie. Like right now. Bon, mbeje gusa kuvyo vy'ifoto yari pose gusa sino sinze gufotora. Gusa aya mazi yari asa nabi. Nibaza ko amazi y'inzuzi yose arisanse gusa kucyanya. Well, I mean, I'm asking. Nimumbone nabi canke ngo ntahure nabi gusa nuko inzuzi nyinshi nzi zifise amazi asa gutya. Nibaza ko ariyo couleur ngira y'inzuzi. By the way, twashitse muri Parc de la Ruvubu. Twamaze kuyinjiramwo. Anyways, nkuko twababwiye mu ma vlog canke mu ma episode ya mbere, turi kumwe n'umuguide touristique ari we yitwa Dative. Yari muri crew yacu mugabo nkuko mubizi Dative no umuguide afacilita aba touriste gutembera mu ma site touristique yo mu Burundi atandukanye, ariko haba hari aba guide touristique bari spécialisé kuri ayo ma site. Donc arabatelefona en avance, nonga yari yabikoze arabatelefona kugira ngo bashobore kulokaliza ibikoko ahantu biri kugira ngo twebwe dushike tuja aho hantu bisanzwe biri. Bon soit akagati mubona ngaha anye nta kintu kiri special kuri ko nuko gusa nabanye ari keza kitagafata video. Reka yenda ndabatware mu ishamba nje kubereka ibikoko. Ibikoko mubona ngaha anye sinzi mama ko murabibona neza mutabibona neza mwambaye amarori kubera ko no baramutabibonye. Ibikoko mubona ngaha anye vyitwa impongo. Sinzi ukuntu bavuze bavyita ntavyibagiye mugabo ni ama antilope manini ya avyibushe. Donc aha twarayabonye mu nyuma bwa mbere arirutse, bwa mbere yatubonye ariruka, ariko turayabona hari imbere. Yarazi ngo aradusize. Aha rero Mami Ozi na bagenzi be Dative Gihugu na Aster bare bababwiye ko hariya hariho impongo. Rero arana murabibona ko ndi mami bayenda kunkwega. Ataroga bansigenya mwabonye le baby antelope hariya ziko ziratorotse bari abantu baje kurika ngaho. Abantu baje kurika ngaho, canke baje kuturya. Oh anyways, tugende kuraba impongo sivyo? Cyo kureba impongo antratanga anye naho nyene twavuga twongoreranira nyene kugira ngo ntidutumenga ibikoko ngo vyiruka. Kandi mwabantu mwe mugiye mu bintu by'ama site touristique faut ko muza murumvira ivyo babwiye kubera ko ntavyo muzi ntavyo mumenyereye, donc bagenda yihaye bizu. Bora yego vuga nti bamwumvira ntavyo bamuzi ntavyo bamenyereye, babwiye ati ntimuvuge muce muhora. Wazibonye wewe? Wazibonye? Dore nabanze yihagarika. Wazibonye none? Ziko turabira. Watumvise? Mwumvise indi avantage yo guhora uri muri forêt kugira ngo abagide bumvirize aho biko biravugira. Alors uburengera ndabereke imbogo aho muri namwe bwe muhore kugira ngo mwiconcentre muzirabe sina ntimupfa muzibonye. Nizibona byinshi. Iryo shamba ryose n'abantu kwa kariya gatikuye ikiramu urabibona urabona ubunatsi runini n'iparenari nini
Yego. yagoye fora Manuka kandi. bandura aho hose ishamba kugenda kuko hose aho irigirira hasi Hafi tutumbere. tombereza ushibuke hariya Iti tutangiye mu ikare. leta birangiye turone nige bumvise ingene tabira Ngitsi. Sinzi. bumvise iryo shamba rangagiye kibiye ruguru urabona hariya haruguru ya bisha n'amabuye n'ibintu bibere to Drone iri hafi. Drone iri hafi. drone nige mureke banze ikonsa genda ari hariya kwa kariya kadrone kagiye turaba hasi mu mukenge ni avance imbere rero kushika hariya hepfo hariya mondere Jesse mwe mpamvu ntazibona kuko tuhabona ngaha mu maso drone nayo hano makuru nimba Imana ariko irazinyegeza ndabona intoki nta n'umwe yazanye jimeri bari bayizanye mugabo jimeri ndayi Arazibona neza hano rero ubu. Ntumbwire za antiro. ndazibonye urabona ishamba ryose hariya inepfo turone murayibona mweba hera hari umuntu ayibona uwo mutima wawe ushabibere kuri drone utazuzo turondera imboga umfiritse ingene kubituma umwe wese nahagwaye hajya turayumva zirumva turone Ngitsi hariya ruguru. Ubona ko ari imiti. hajya ziruka muri video ndazibutse urazibona neza hera muri video ubu ndazibona muga muri video sindiko ndazibona ikindi gice hariya epfo uraba hariya biriko birakubita Nawe wayibonye? ngizi iri hariya muga sinzi ngo muri video nozifata gute ndazibonye muri video ziri ngaha muri aka gace ndaba ko duserukira zari duciye ngaha Turaba hano zigeze. cyangwa zatejeje hariya mu shamba Ziko jabuka irya galeri. Hajya ziza kujabuka. ziduga Ziduke. yego hano utwo zibona neza ziduze hajya cyangwa zituga zikumire hajya mu ntoze Muri galeri. Aragaruka ya drone. ndazibonye yego ngwitsi ndazifasha muri video Ngitsi yahagaze. yego zirahagaze kure Zahagaze. y'umutwe Zahagaze ngitsi cya. Zahagaze za zindi. haca haseruka zimwe za mbere hari inyuma mu musozi Ngitsi hano. Namba kubona. kure nazibonye ngize ngaho ngize hezwa ziragenda gahoro gahoro Hano hose nitso. afite utazizi wakibaza ngo na amabuye ahagaze Uzana amabuye hagati naho nitso. Ziranyara zoja kureba zihige. baca bazirya Aha zigravita zirondera hanyene. Eh. Hazijya gutabake zozo ubu. Uwo zirukosubwa ko neza. Ziruhukira ku biro. Ah. Zitaziruka. Zirahunga. Mbwa zihungira ahantu hari protege. Tari. Kuva 500 km kare. Urumva ko Muramaze kwigenda yose mwebwe. Amaze kwigenda mwe yose. nk'aba bagade bara kuri buvyiruke ntimwaja gupatruya za Karusi. ibara hariya za Karusi hose turagenda Cyo bita surprise. Twe tumeze nk'abasoda. Hacyo bita surprise. Gasanga nk'ubura dutwaye tugiye gupatruya. Imiti. Rero tuvuga ngo turabitera inshinge cyo turabigira gute? Sonyene Birivura. Par exemple turafise icyo bita lo vernonia mugdalena umubiririzi. Umubiririzi uvura inyonko cye malaria. No kuvuga igikoko kiwurishije gica gikira ubunyonko. Indwara ifata ibikoko nk'inka. Turafise n'ikindi bita terminalia moris. Kijya muhongoro. Rero muhongoro utuma ibintu reveze intestino ibintu by'inzoka ishazi bita mu masa.
abantu mwarusha no kurondera imbogo nagenda abahepfuri kubera ko ivyo bibabaye ko nivyo nanje vyambaye nazibonye ngira nk'abandi bamaze 30 minutes bariko barazibona. Anyways nizere ko mwakurikiye harya nagenda drawinga muraza kubona ibintu binyagara birya binyagara n'izo mbogo nako n'utuntu ko muri kure mu bumenga n'utuntu dutoya cane ngo ni binini cane gose biravye biri hafi. Anyways nzozibereka ku mafoto y'amadrone twafashe twarazironse. Hanyuma izi nkoto nico gikoko ngira ngo ugume ubona ugiye muri forêt kubera ko ziranyagara partout mu biti mw'ikaburimbo ahantu hose ubuzibona nkigira ikironsa hari izindi ngaha zije gushengerera hariho umushefu hariya yaraje ati abo ni bande abo ni bande bavuye he mwegere hariya ntibabagiriye nabi. Anyways nukuri twararyohewe cane jewe spécialement sinzi abandi bazokwivugira ngira ngo bazogira ama vlog parce que ni vlog yanje nararyohewe gose mugabo bien sûr n'abandi bararyohewe parce que ya expérience iryoshe en plus de ce kintu cyakigosha gusa nuko hari mu gitondo ca kare atazuba ataburuhe ataki ukagira iyo uwo mwanya wo kuraba ibikoko mufise mu gihugu mugabo aussi harajamwo nyine n'akantu kubera iki ibikoko atari vyinshi kubera iki ata ama espèce menshi ari muri iyi forêt mu gihe yoshobora kubaho ari menshi kandi bien sûr akazana abatouriste benshi ariko twizere ko muri futur bizogenda neza parce que ubunye tubayeho mu kwizera kandi ukwizera kurarema sivyo kwizera kurarema. We hope ko tuzoza turahaza umunsi umwe harimwo ama tigre ama lion ibikoko nyine nk'ama elephant muga ama elephant ngo ntashobora kuba bakora ko ngo yo ngo asaba espace nini cyane. Anyways iyi ni camping lodge yo muri park nyene donc nimwazayo ifo ko muzamwitwaje utuntu kugira mufungure parce que ahantu mushaka gufungura usanga ari kure cyane donc kugira ngo ntimwicwe n'inzara ifo kwitekera petit déjeuner. Alors umugide wacu ari yavyumviye il avait pensé à tout vyose yari yavyumviriye twaje dutekeye vyo gufungura mu gitondo. Tunavuga yamu mara cyane niko bien nakuona kabisa. You are welcome again in our park. Thank you, I will come again. Okay. I think that it was the first time to have this area protected. Yes, it was my first time and it's not my last time. I will come back. Okay. Yes. Let me hope. Tukaba turakomeje urugendo rwacu bw'uwo munsi wa gatatu. Urugendo rwacu rwabandanyiriza mu ntara ya Rutana ku mashute yo mu Rutana nibaza ko benshi murayazi ushobora kuba utarahaje mu kumaze kubona ariko ni bon après tout ibintu biryoshe ntibihera uburyohe no gushobora kuba waragiye urashobora gusubirayo. Umushoferi de guerre wacu rero Eric niwe yadutwara bazinye bitesa kuvoyaja n'umuntu umushoferi mwiza kandi ataruha ngo batanevola parce que byariko bigoranye. Anyways atwaca mu ntara nyinshi bwa dushoboye gushika mu ntara yindi tugiyemwo mu munsi umwe ariko twarabikunda kubera ko twagenda turaganira turavugana kuri histoire y'u Burundi turakundishanya igihugu cacu kuko burya iyo uronse umwanya munini yawe yaguye kure y'akazi kure y'andi ma préoccupation urashaka umwanya kuyo kugira ngo ushe kuyaga na bagenzi bawe ibintu bizima ibintu vyubaka. Anyways twari duciye mu ntara ya Ruyigi kugira ngo umushoferi wacu asubizemwo energie. Bari batubwiye ngo baragurisha ngo isongo iryoshe mu babikira ni isongo rugwawe I don't know arivyo bari bagiye kurondera kugira ngo turabe ko ubuzima bwabandanya. Urabuze umuvinyu ni heza. Eric umushoferi wacu ataronse akambiro chaque deux provinces il faut ko banza kuronka akambiro kugira ngo ronke ingufu zo ko Bawia abantu bose barasinziriye ngenda ari nkamye ndi umwe gusa il faut que ronka mu venez de Muyinga on a passé par chaque zone soma Ruyigi mais on continue jusqu'à Rutana et c'est beau ici à Ruyigi. Ah oui bon c'était vrai il a pas menti. Jewe twaraciye ahantu hitwa mu Cankuzo mugana genda bamenyeshe ko sinahabonye ko nasinziriye
niyo mpamvu nari mfise n'ama energie yo kuvuga 10 sino urabona umuntu yazindutse 5 heures aba yiteye kare ariko barako nari mvyutse numva no guma mvuga no guma ngorana. Abantu batarabona umurima w'inanasi nuko umeze nkibaze ngo namashugwe ndabazi abanyabujumbura ndabazi je connais on se connaît. Iyi nayo ni ipapayi igiti c'ipapayi hama hariya kure igiti c'umwembe civoka nandababesha sorry urabona rero ibintu vyama. Bon après-midi, monsieur le perroquet, madame la perroquet. Comment allez-vous? Muvuga ikirundi? Bavuga ikirundi ha kandi abaye. Oya ha perroquet ivuga bivanye n'ivyo menyereye kumva muvuga kenshi. Bonjour. Agusuzuguye. Bon, zige perroquet zari zishima naye nagenda zishuhiye bambwiye ngo ziriwe ziravuga ngiye ngo ugiye kuzivugisha zaca zirankura isano ca zihengera ngica ziravuga. Aha rero niho bita ku mashute yo mu ntara ya Rutana ku bantu mutari bwayabone reka ndabaha akanyamu yarabe sivyo enjoying. Ano kasi nga umestari. Nino ni hari mundir hari kujuga mu mutwe. abantu baje gusenga. batuje Hano ni wasenge ni fatira kitire. Nayo mazi yote. Mazi yote ni isoti. Hano ni n'abapfumu ababonga babuze ko abapfumu abapfumu ari abantu bashana ngaho ndani. barareta reka ndabereke how excited I was. Bon, sanzwe nkunda amazi niyo mpamvu banyita sirene ariko reka ndababaza numve ko umutimba nka jewe wowe ufise telefone yawe kuva kuri iPhone 10 XR canke 11 12 13 14 15 zose na waterproof urabizi ko zishize mu mazi naco zoba. Mais la question est-ce que ushobora gutimba ukayishira mu mazi kugira ufate video mu mazi canke ubwo wiwaye ufise jeje nyene bane vyo kwiyumvira ko ihavipfa naye nabishize ku ruhande cyane ndayiterera mu mazi ati mafu egal zero niyapfa nta kundi n'ubundi n'ivyisi. Alors les amis, muri ko murakurikirana iyi vlog ya voyage yanje n'abagenzi banje. Ubu nyene turi mu mashute yo mwishanga mu Rutana. Yarazikara abantu benshi bamaze kuhaza. Mugabo abatarahaza please gerageza uburyo bwose ushikano hantu. Kubera icambere oh my god
wibagira nuko ukuze, wibagira nuko ufite ama responsabilité, ukabanza ukaruhuka gato mu mutwe akaba destressé. Nanteke ingene imizange yari imeze Ntaco. ntaco. Anyways, hari amashit atandatu. Twe twaje kuri iyi nyamugabo amadrone yagiye gufata amashite yandi batwo muze yabona umunsi umwe mubaye gentil. Tuzabereka. Mugabo nukuri we are enjoying the trip. Please mugaragaze muze muri umwanya muto amihe nka 2 jours 3 jours mutembere Burundi ko Burundi bura. Yo mana ni byiza. Buraryoshe buri calme ruguru hari calme utunyoni amazi ibiti ibikoko tusa c'est la vie. Ozi. Ari abantu baje ngo barazi Burundi. Ntibazi nawe. Okay. Uyu mugabo witwa Eric azi amakomune yose yo mu Burundi yose. Tugitegura iyi voyage arigize umu expert ahadahazi mugabo dutanguye trip yabaye nk'uwiga bushasha amasiti yo mu Burundi. Rero naho wibaza ngo uraza uramaze gutembera Burundi baza kuja ahantu hose umva uzawusanga hariho ubundi buntu ugenda uradekuvura gahoro ukagenda uratembera cyane. Yego kubera uravye by'amakomine yose ndayazi vuba même les zones kandi urabizi mugabo tumaze kujana n'umuguide yagiye aratwereka neza akatubwira ahandi yenda haca ndengana parce que j'étais umuntu ariko aragenda muri aujourd'hui waje gutembera so biraryoshe cyane uri kujana n'umuguide akwereka ibyazi nawe naho bubizi agese la NM fonda haje mugabo akora ko nahaza ndahizanye ariko ubu ndiko njana n'abandi bantu bafise l'histoire batubwira bakatwereka so guys yakwirera hanze yakwirera hirya no hino we have a good country and a beautiful country. So our cameraman our technical team they come baje baririmba haleluya asese uko babonye ibintu birenze kamuje baririmba haleluya oya Vamugide wacu twaba tumuvuga afise publicité ngahanye full promotion idative je twariganya je tuzana tukiri ababono tazuzima and then now I am very proud of the woman that she have become. Uyu akatembereza tubwira ati ngaha hari ibuye rimaze 1500 ibindi mutazi Ozi kujya waroje kubivuga ndaza amakomine yose mugabo ndi kumwe na Dative ariko aransigurira kimwe handi hose naca ndengana uburendi muri tourisme numva mpimbawe guys mwe ko mudatelefona ikaze bancha why usake muri Dative reka gato ndababwire experience yanje afise yiwe jamse yiwanje just ntembera gose sabwigira ngo umuntu atembera gose Burundi mugabo ndatembera gakiyo ndonse ukaza mugabo singira ama voyage nkaya donc ziri special niyo ndazigize nuko kwa Eric mugabo ubu unye afite kwera ko ari umu professionnel Dative nivyo akora buri munsi usanga azi ahantu hamara umwanya ungana gutya uza kurara ngaho usanga telefone aho muza kurara mufungura ku mwanya mutembera ahantu hateza a telefone abagi touristique ku mwanya donc biri perfect. Ndazi ko mushaka mwarabaye desi mutembere mwenyene ugasafara agora mugabo nisemye ko mutebana n'umuntu bamenyereye abagiti kugira ngo biborohere gutembera ayo masi touristique. Alors niba mushaka gutembera Burundi je vous recommande karibu muri Kaze Ventures turahari for you guys kandi c'est sûr mutegaza kunezerwa ndibaza baje muzobibona byinshi muri video. Witwa nde? Dombria. Ufite imyaka ingahe Dombria? Ibiri gusa. Itanu. Uciyongereza Dombria. None. Ufite amaso meza. Arabizi. Dombria ndakubona. Dombria ni wari umwana. Dombria.
aciye yiruka. Hi guys. Nuko ahora atangura. Mu bisanzwe umumenyereye ari wavuga mugabo. Byahindutse. Yo, look at her. Imwe muzaheze afite itiro n'imbeho by'ubururi.